Ida Brahmana Keling raris mangocang. Nggih. Ri waune makadinya sapunika atur para panjak Gelgel Pureni, ngraris ni mangkin Ida Hyang Brahmana Keling ngruntuhang pangandika Ida. Suba krasa ene jani. Ih, ne teh cai, paman, paman panjak Gelgel. Apake suba krasa baan cai pamaston anake buka bapa mara tua lacur kene anake buka bapa? Degat pangkah paman. Kaliwat-liwat degag bergah to anake cai jak makejang ane ada dini di Gelgel. Ne jak kuda cai lakar mundut bapa, jak kutus, oh, jak kutus. Nyoba bapa mara tuara. Mara to anake buka bapa tenenan, nglisting pangangon bapane dekil, jog pangkah cumangkah cai ngetes nyoba to anake buka bapa. Reh paman malaku pelih. Nah, kene to, paman, paman panjak Gelgel ne teka buka jani mai. Disubane paman to marasa teken pelih, lantas ngidih pelih teken bapa. Bapa sing kengken ning, bapa ulian saking tresna teken jagat Gelgele. Duh kitan bapa manadak ilang prajani. Nah, ada lantas pakebah to anake buka paman teka mai ngidih pelih. Ada lantas kapedihan-kapedihan bapane, jog nadak sara to bapa ilang. Ngida lakar bapa ngaksamayang to anaké buka cai, Paman. Puput mangucap Ida raris mamarga. Ri sampuné usan ngruntuhang pangandika kadi sapunika Ida Hyang Brahmana Keling, ngraris, ngraris Ida mamarga. Maring Gelgel sampun prapti. Inggih nawegang titiang Ratu Ida Dané para pangrenga sinareng sami, tan sampun caritayang kawéntenan pamargan Ida Hyang Brahmana Keling ring tengahing marga, né mangkin raris caritayang titiang sampun kawéntenan Idané rauh napak ring jagat Gelgel Pura. Dalem engsek nyingak. Ri kalaning sampun rauh napak ring jagat Gelgel Pura, mapuara kangen pikayunan Ida Sang Prabu Dalem Watu Renggong ngantenang anaké lingsir punika makadnya Ida Hyang Brahmana Keling. Ning angken sameton Ida. Engsek pikayunan Ida Sang Prabu Dalem Watu Renggong, béh. Né lantas ngangkenin masemeton ajak i déwék, kadi sapunika pakrimik pakayunan Ida Sang Prabu Dalem Watu Renggong ring sajeroning angen Ida. Raga pacul waca daki. Swabawan anaké lingsir punika makadnya Dang Hyang Ida Hyang Brahmana Keling tudaki, rambut Idané gombrang-gambring, to kadi sapunika to runtuh angen Ida Sang Prabu Dalem Watu Renggong rikala ngantenang Ida Hyang Brahmana Keling sané sampun rauh nepak ring jagat Gelgel Purané. Dalem sengsaya. Madué sameton sintri. Kalintang-lintang sumenia pikayunan Ida Sang Prabu Dalem Watu Renggong, rikalaning Ida madué semeton sané daki kadi sapunika.